Unibetis on soosik ikka kui Tartu, nende võidukoefitsient 1,5. Tallinna Kalevi võidukoefitsient on hetkel 5,4 ja viigi koefitsient 4. Valida üks parem jalaga, teine vasak jalaga. Svetovski tuleb ära ja Vadim Mihailovile siit pall toimetada jääb. Ja vaatame. Väikene paus ka, siis tuleb esimese toonia! Ei saad. Selle poti saan, kui ka klaavan oleks sõisu saanud. Aga siit praegu teeväli lööb ära. No teeväli on siis, ju teame tavaliselt muidu keskpool kaitse. Aga no miks ta on seal keskkaitses? No põhjus väga lihtne. Georg Pank, kes muidu sel koha peal oli ühel hetkel lihtsalt, no kese tooa ega vorm kadus ära. No mis sa teed, kui kaob? Vahest juhtub, kaob vorm ära. Noortel poistel võib nii juhtuda ja pandi teeväli sinna on täna ka seal ja... Ja noh, on ju muidugi ka mõned mõtled, et kus siis Eesti koondisemest Kaspar Laur on. Kaspar Laur on pingil olemas ja valmis tulema, aga tema vasaku jalgne ja noh, Klaavanil sellest tollis jääb alla. Teravalt tuleb pall veel, siin asi lahti, oi, Norman toob ära! Ja Klaavan paneb nüüd oma kasti üles selle palli, aga teie välja on teise palliga ja Teniste saab palli korraks eemale. No päris korralik paraat ürja tuli siit Forsman. No on hea, et Forsman vormi. Forsmani poolt. On hea, et ta vormis on ja eks kui Artur on nüüd natukene vihaseks saetud ka. Aga vaatame, kuidas siit ja mida siit paremal äärel. Praegu seal see pall käib, Mirso Jann oli sinna vajunud ründaja ja noh, see turja nüüd siit. See ongi raamatus niimoodi kirjas. Endelus sinna tagumise tsooni ja seal 16-aastane poiss, vabandus 17-aastane poiss. On natukene uljalt seal väljas, aga... Liga ka. Aga näed, vaat, kui sabe kasvab. On Eestis ka siuksid mehi, jah? On, jah, aga natuke imelik mõelda, et 2006 sündi aasta. No muidugi neid, ega neid armeedlase ei tea. Ei, seal vast väga hulli oma sellega ei ole. See on rohkem Aafrika teema. No saame näha, ega tässä praegu Simon Jansit proovib midagi käima lükata. Ja annab pärgile ka. No praegu esimesed paarkümmend minutit Kalev on olnud hästi mängus sees. Ja suudab enam-vähem seda Urartu 3-4-3 asetuses tulekut ohjata. Aga nüüd on Margarianne. Ja no seal on vaja lähemale saada. Siin ei saa lasta nendel äärekaitsed. Peavad senderdus minema blokeerima. Et Eesti liigas jah, et see tuleb 10-1 normaalne senderdus. Aga siin lastakse ikkagi terav ja... Ja päris ohtlik pall sinna kasti, et siin ei saa nagu kui 7 meetri kausel seista ja vaadata, kuidas vastane vaatab, kus enda meeskonnakaaslased on ja siis senderduse laseb. Et euromängus, noh, tahame või me või ei taha, et siin on vähe kõrgemad nõudmised. Senderdus tagumise tooni ja see asi on seal natukene paha, aga Forsman on jaal ja nopib selle palli ära. Oppa, mis palli pane! Oi, kuidas Taavi Jüri pane! Anna ühega! Purje otse, aga ei lähe see palli ja ikka purje! Purje pane ei tule. Ait Purje teeb ikka oma kouksu ikka. Täna siia platsile tulnud ja kindlasti annab seda sellele kõigele juurde see, et ootavatult ilmselt ka nende jaoks on nad 1-0 juhtimas. No ja mis puudutab just nimelt seda Smirnopi algkoosseise kuulumist, siis no eks ta oleks ja sel lauajal olnud ilmselt põhikoosseisu materjal nii või naa, aga vigastus vahepeal tuli vahele. Ja noh, kui mõelda, et miks siis väiksema mängupraktikaga mees sinna keskele panna, siis no Smirnov versus Sinilait tuellis on just nimelt see, et Smirnov on väike liikuvam kui siit. Forsman saab selle kauglöögi ka püütud. No selle püüab kinni ja kontrasse. Vastasid hakkate. Seal vastasid pole. Ei, no kindlasti no, on praegu üle ootust hästi Kalev alustanud ja no, on aru saada, et neile on selgeks tehtud selle mängu olulisus. Noh, olulisus jah, sõike suurus võib-olla siis, et mitte kunagi varem ju Kalev sellisel kujul eurosarja mänginud ei ole. Ja armeellased vaikselt üritavad seda palli valdamist enda käes hoida, aga ega Kaleville selline mäng sobib ka, kus nad saavad ikka kontrasse minna. Sobib jah, et oluline on see, et Purje kestaks seal ees. Ta on hästi oluline lüli Kalevi mängus, et ta suudab seda palli hoida ja ta... Ja nagu ta selle olukorragi omale tekitas, et tegelikult see oli ju pressingusse minek pärast palli kaotust, et kehva söödu ta jooksis kinni.
No, kuni Purje selliste sammudega pressingut teeb, see nii ta jõuab veel tükk aega. No jah, eks Euroopa jalgpall lavadel on ette näidatud, kus Eestis saab ka pressida. Ja tuleb Milotikult ja Forsman seal vahel. Ja praegu on väheke paha moment siin, aga Spagega poisid kodus. Läheme edasi ja Aleksandr Svedovski. No täiesti viimasel hetkel, jah, aga nüüd põetakse sama võttega tema käest ja pall samamoodi ära ka. Ja tuleb sealt kohe hirmsa hooga Makarjan, aga ei tule see pall õnneks seda puhku kasti. Ja noormeeldased on ikkagi teravad, ei ole midagi öelda. Ui, kui hea sööd see vannakse. Ja see asi on lahti seal, see asi on lahti, aga nad ei leia ka väravat üles. Lõkki on vaja nüüd. Ja ikka Forsman on vaja. Ja nüüd tuleb Edgar Movesjan, saab 28. minutil selle värava siit kätte. Rootses võttes. ja sellest ei ole kasu, kui sa siin Indreks veede paned. Just, et meditsiinilise taustaga ikkagi, ütleme, meditsiinitöötaja peab seal arsti näol olemas olema, et... Need eurosarja nõuded on pisut erinevad võibolla meie premium liiga omadest. Ja nüüd otsitakse jälle seda Margarianni sinna. Ma ei taha midagi öelda, tükke. Oi, kui palju ruumi siin on. Läheb libedalt küll ja tuleb posti äärde, aga Forsman seal. Ja võitis praegu Poliarvse löögi ära. No ei tea, kas oleks. Statistika praegu on suur Artule 9-3. Nii et on siin neid löögiiritusi tulnud väheke rohkem. Sederdus ka ja õnneks läheb mõõda. Siin juba mingitel vendadel käed püsti, aga vara veel, härrased, vara veel. Siin oli vaja praegu... No tagumist jällegi läheb. Ei, no siin oli vaja praegu sellili jääda ja käed laiali ajada. Ja löök tuleb! Ja proovis Mihailov siit, aga ütleme, no varriga läks sealt kätte saanud. Noh, seda Barcelona akadeemiast läbi käinud venda ka, et tegelikult ega see Kilmor ka väga kehvad mängu ei tea. Et Venema mängijad tükki 7 jäid täna koju ja siia ei tulnud. Ja aga siin Urartu on ikkagi päris korraliku tuhi ka teisele poolele peale tulnud. See Janni ja Forsman jälle ja Forsmanil on sellised ranna jalgpalli värav vai tõrgi. Forsman tõrgis praegu ja rinna või... Tundlik vannad tuurid on siin selle... Kirjutanud juba. Saas lõki peale juba aastanud, aga pole meie mure täna. Ei ole meie mure. Meie mure on see, et väljakul 1-1 püsiks vähemalt 1-1. Ja puhu tuleb. Palju ruumi seal. Välis küljega! Aga võtab Forsman. Siit praegu Mirso Janni löögi ka ära ja no Mirso Janni. Aga jah, nagu ma ütlesin, number 10 ja 11 tuhat pingi pealt püsti siis. Juuksiviiri on ka selline, siis ilmselt väga kehvad poisid pole. Ja sa mainisid teist mängu ka, kell 9 siis avavile Palatown Velsi klubi, Paide linnaveeskond, meie omamaine klubi. Ja 21.00 siis avavile, otse pilt Sokernet TV-s, seda mängu siis YouTube'ist üles ei leia, nii et kui alguses tundus, et äkki saab ka, siis on vaja teile ikka Sokernet löögi kohta. Kui tuleb Sevjakovid. No nii. Kus ka ja nägime siit Sevjakovi selle poole ka ära. Nii sa siin löö võrkuse pall. Tuleb Senderduus ja see pall on lahti. Ja no selliseid momente ülemäära palju ei teki seal Urartu kastis, et see paar korda põrkab ja ei kellegi maal on. Maja vaha on võtta selline. Ja tuleb siit Tirsooga praegu Urartu kontrasse. See on Forsman! No täisja sugedat! Ja Momses Jan! Ei, no tule taeva sappina! See on värava! See on värava! Sama mees, kes ütles, et nad pole... Nad ei vääri hetkel Eesti kõrgliigasti mängimist. Siis praegu... Konverentsi liiga esimese eelringis. No siin tuleks veel Forsmanile lepingut pakkuma. Urartu poolt või? Oppa. Üks kõik jälle. Siin näidatakse individuaalselt oskusi. Löögi kohta ka. Ei, halvasti. Ja siit leidke mingi sulu seis, aga vist ei leita. Ei leita. Ei, lipp on maas ja... 77. minutil lööb Movses Jan oma teise. Ja no kui palju oli õnne. Et see jäi sinna täiesti ei kellegi maale ja ükski Kalevi mängija sinna ei jõudnud. Sinna nii lahtiseks jäi see pall. Ja ei ole meil seda varri õlekõrt praegu võtta.
Kahjuks see ei ole ja, ja valmistab siit Artu veel ühte vahetust ka. No ma siis Jan ise algatab selle. Telepildis muidugi ladistab seda vihma natuke tugevamalt, kui siin võibolla päris elus maa julgeks kinnitada. No sul on nii head lambid lihtsalt, et see võtab Petab ära. Ära. Ah, siin, niimoodi. Tegelikult ongi hulle. No ikka tajab, jah. Nii, aga 4 minutit normaalaega. Ja siin päris paasti põrkab pall, aga Forsman nüüd jõuab end püsti kajada. Ja no pole aega siin palli üle otsa juurde. Laur pakkus oma kuiva sõrkega, ma ei tea, kui kuiv see on. Nii tuleb. No ja see liigitub ikka tautide hulka. Seal olid praegu mehed vahel. No nii, no nii. Natukene rohkem mehi võiks kasti taha või kasti viia. Aga peale löö kirjas, mitte küll ülemäära ohtlik, aga kui sel,